Mising Réngam! Mising Réngam! Mising Réngam! Gejik Gero, kíse. Marsang, 4 nombor, Rikkong Bimpora, Gejik Gero, Opé lokké, sé ngolukké Dokotingko okumé, so appíngé dobi tebilangka, sok channel sok tatpasula dodi gímílo ngolu 10 toka dakom donation biyé émla nolukké lupa lagdo. Odok dolung lokké team ko gídung, odokké sé kato, sé ngolukké director kori kori bril lete, odokké sé secretary magbo Basanta. Ké sé bíroké channel Kamana PK, bík channel ém appíng subscribe bilang. Hello, takam kumpasudung, Kamar Sensei ké Forest Kaman bodokké nolu kapa dupa sé, sirokké harum boni ngolukké Golden Jubilee aro Mising Youth Festival. Nolu dokké agot ko video kídar dém sék sék kangkan kindung pé, o det gate decoration apa kangkan apa lubi tungai, dokké supak sin aro odo ayo complete mang hada, émpi ajok langkan ko pém nama dung so. Mission ngolukké soné pané kírídé, Kolaku Khuli, Saloya Lereli soné, Gumrak soné, 4000 delegation ngolukké register already hoi gol. Ngolukké supak 1000 okai volunteer aji 1 mah dhori kam kori ase. Ngoluk TMPK Dhemaji District Committee aru TMPK Dhemaji bangke ké bang dok takam ngoluk ajoné. Ngoluk kormiye aji 3 mah ko yogdan ase, campus so ager gerra, silo gerretak. Supak ngolu silo arombhoniye. Dok lega apa takam ngok ajon kírídém nolum sin ngo dhonyobad ki jihetu nolu sin gutei ngoluk sé program sém organize ibila dung. Noluk legang sin ngolukké program ko leta kintu so ngoluk prostuti prai okai final émna mésudung, supak ngok reception committee logot dilo ngo alochona ika. Supak ngoluk fita kati do agot do ngo khobor ém padung je prai complete. Odokké sé ngoluk Mising culture, odokké ngoluk télé, ngoluk botténé Habu forest manager do pai, odokké Mohisendra Miri, Tarun Chandra Pamikam, édémpé. Odok majé do ngolukké Loit Mabo, ngolukké Noresh Taid aru Anjana Pegu, odokké Boga Medok bulu sin sé, ngolukké kangkanpé bulum asin asin ko sékling nam légapé represent bil létak, odokké télé upor té ngolukké MAC logote, aru sidé dung ngolukké sein ngolukké dona ménam sém lusung agote lengkani kam dulung, odokké télé upor té dung ngolukké, télé potom kélé Bikram Singh Ying, odokké oya Pun Ganesh Pegu sir, odokké Tabaram Taid, aru appí ngolukké abu appí dém panam légapé sé gate sém represent tung. Sé bona odokké sokké ngo arang alop gapun nama dung, odokké sém supak yabgo sigédé imada, yabgo sigédé ngo ajok lengkan pun nama dung, odokké nolu appíngé katil dulang. Takam sé volunteer ajon, odokké bulu sin sé gate sém unnochon mada, yabgo siging mada, bulu sé gíkumam suldung, odokké sé lamko sokké sémpé ngolu kapai ko sa haipé dém. Hello, ayam dé nolu appíngé. Aidung i? Oh, sidik besela kosto la. Édílop gíngap dé nolu? 5 din hikabo ngolukké. 5 din hikabo? So, appíng ngo asin asin ko séklik dung, nolu kosto ko kísé ager tarang appíng sé gerbom ladung. So, ngolukké appíng ké lok kaya, ngolukké appíng ké asin asin séklik ngolukké ngok kéra sé gípí dung, ngolukké sira potom ngolukké ophana gípí dung, ngolukké bahut din murot lok paise, kata ido. Ayo rung appíng, noka. Ngosin aile dung, sira prothom logot nom ríksula bahut excited hoise ngo, karon ngo dekko din ko ikabo nom ríksu ko manam si ikabo. So, nok mangki ke sirok experience kiba eta kok na basin doing ko sirok. Experience mane sémpé bottarupé ngoluk patiba lagila jikunu ai ager atung émna. Aru sémpé bottapé patiga lagange gutei ngolu Okhom ki gutei Bharatborkho so mane tomkansula namsé aipé tubo toro. Aipé ainé doying ai. Karon sémpi émílo ami lulang na je poisa khorosa ra okai ra, kintu eitu nohoi je ngoluk khorosa mang je noluk jati dok mane okai ra kangkinné background nam hoki kangkinna rang na de. Sokki mane kabi ang na je ami jodi kapam ba kalaminé géduné. Sékoi rakom branded attar ko gabam kalaminé gédangné. Ngolu kom kalaminé iduné. Ei, édémpé na. Odokké siro asin je, siro. Siro aipé mépora, aipé mépora. Karon sé Golden Jubilee logote Mising Youth Festival ai, ngoluk légapé ibinam festival e, Youth Festival e. Golden Jubilee takam Mising Porin Kabar gom ngoluk légange, ngoluk Mising réngam ké ainam légange. To sok légange hémpé bottapé ai kangkanpé inam légange aipé mépora. To odokké sé bíroké channel Kamana PK, bík channel ém appíng subscribe bilang. Odokké ngo lulígo odokké okora income kama, noin kosto paye. Ai, odokké baru édém pabo naru, ai. Ai, ai, kangkana video moto. Thank you. Supak sé yapé siko agérdém kerbibo. Léngkan. Line dhori kabo, ngolukké volunteer, CPSC lokké desk tennis appíngé. Gergondanna gernam agér. Main gate dok ngoluk yapko kuggem ngolu supak aromboni dung. Mising réngam! Mising réngam! Mising réngam! Job festival turyarye! TMPK turyarye! Mising réngam turyarye! Mising réngam! Mising réngam! Bomyarung Donyi Polo. Bomyarung Donyi Polo. Ganggín yapko sém kuge tékamna bíkkolopé ngolu COC dokké Takam Mising Porin Kébang lokké bíkkolopé ngolu kumpalíng. Odokké sirok longé sé gutei gate opening okkai, gongging ana pemuro okum de appíngé opening, appíngé, appíngé si kurge na, kurge na pasot do sirok sé kapai so, simple pé sé bonai letak, amo kokitel bonai letak TMPK. Are Mising Youth Festival. Andidém amo kokitel iligam letak. Ajjoko jumul kapai nolo. Oke, supak sin aru tani mane udbodhoni mane agér dok, yapko kurgenam agér tarum dok légapé sikdak. Kato odokké sirok view sém, odok pasot do sé appíng decoration secoration appíng solele dung. Dekko sirok prothom longé, karon sirok gutei okka appíngém okum moro okum émna appíngém hotel sotel appíngém bulu ya pasot agér tadém gerdung odokké sé kera sé dung. Muna. Hi. Bala bí dung, odokké sé bíro dung. हाय, ये मैं हूँ। तू कौन है? हमारा golden jubilee है। अच्छा। ये हम देखने आ रहा है। Odokké sé po pora ngolukké édé culture ngolukké édé hari kolo ngolukké okum ngolukké édé attaram lagi lagi jiba appíngé sé léngkanam na letak. Sé odokké handloom ngolukké galot bomlot dém sob represent né dek dukan dung arangla odokké sé odokké héké sadharon kapé kangkan dopé bulu milik la letak jiba. Sok arangla no gapé mílo sok attar sattar dém mebu kalo okom lagi appíngém pai so ajjok léngkanpé. Odokké siro just ngo yapge kuggenam kídar dém léngkan dung, odokké ngolukké Mising Youth Festival émna lémpéla ilikla letak. Ektang kokola Mising Youth Festival. Odokké télé duye main stage dé, odokké flag hoisting, odokké olo ngolukké culture appíng dém édíko ngolukké attar dojo dém léngkan duye. Odokké supak dung ngo hotel line so, hotel line tok sé Marsang line émdak, odokké sé gutei dé side dé Taji ké Dermi émna dé dung, odokké supak ngo dung Marsang line so, odokké Marsang line sé dolung lokké ngolukké group ko gídung. Gejik Gero Kitchen, odokké kaiyé dung, kaiyé dung. Kumríksudung Kamana YouTube channel lopé, kané régam lopé, bík channel sim aikangkanpé bík channel or jugedi nolukké lopé ngo lupangko kadung. Ngolukké sé Marsang 4 nombor Ríkkong Bimpora Gejik Gero opé lokké sé ngolukké dokotíngko okumé, so appíngé dobi tebilangka, sok channel sok tatpasula jodi gímílo ngolu 10 toka dakom remission ém biyé émla nolukké lo lupa lagdo. Odokké sé déké sé kangkanopé ojai bílé tung jodi ngok channel doi nolu tatgelam gapé mílo 10 toka dakom re payé émna odokké kaiyé lubitung. Odokké sé sir bí sé ngoluk Marsang kanéng, sir kaminé birakam bíkké sé line sé Marsang kanéng porikan. Sir aila dung. Aila dung. Odokké sir bí sin duna sa. Sé buluk mimé opé. Gejik Gero mimé opé. Gejik Gero. Oh, iya émla. Ajo kadung idung suldung ngo sin. Aipé sé no channel sok joriyote aipé so dobi tebilangka émla kané takané régam takam Mising régam parung. Kamana channel sok. Aipé appíngé kabilang, appíngé saya subscribe bilang, comment, share bilangka émla kumpal. Thank you. Aru ektang ngolukké Gejik Gero ngolukké Rikdum Bimpora émna ngoluk dolung lokké team ko gídung, odokké sé ajiné kori kori bril lete, odokké sé sekker ami ngoluk magbo Basonto appíngé kangkin to ailung imo. Odokké so appíngé gegelam asin asin ko sagligla ajok dobi tebilang ngo sin kumpa bi. Odokké ngolukké Mising lok éddíko traditional item dung sé édém sin payé so hotel so, nolu appíngé galangka. Odokké ka bulum sin ngoluk magbo bulum asin asin saglik pénam dém. Sé korika sok baire sin bulukké so ekta specially item ko dung, specially sunga amé la koki bana madinem sin nolu payé so gapé mílo.